tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, no yog peb lub teb chaws na, tuaj rau nram teb na. Cov no yog pob kws, pob kws tam sim no ces nyob rau toj siab zoo li no na, ua mom ntxhuav tag na. Hnub no yom, qhov tseem ceeb ces ib tuaj, ib mus tsham thiab mus saib peb tus yawg na, nws nyob nram teb na, tias Hmoob laug ntau siab Suav laug ntau cai no los yog Hmoob laug ntau cai Suav laug ntau ncauj no ces tsis kam nyob tsev ces mus nyob nram teb lawm ces kuv tus kwv tij no thiab wb na, wb mus saib pog thiab yawg lawv txom txom nyem nyob rau nram teb ces lawv kuj nteeg nteeg txog kuv ces kuv kuj mus yuav tau ib nyuag qhov zaub rau mus rau lawv mos no ces kuv ib tuaj na, hnub no ces ib tuaj, wb ob leeg tuaj ces tam sim yuav tsaus ntuj na, 4 moos lawm. Qhov ntawm no ces ntsia na, ntawm pob kws tid ces fuab tej toj roob hauv pes, pom nraum ntuj na, lub teb chaws tog tsis tau noj los zoo no na kwv tij Hmoob na. Tim no pob tsuas na, tim no yog lub pob tsuas. Pem nraud no ces kuv qhov teb na, tiam sis kuv tsis ua lawm, kuv mus ua Suav zog lawm ces kuv tsis ua na. Cov no yog cov nplej na ib tsoom phooj ywg, kuv mam cia nej saib na. Nplej teb chaws no zoo no na, ua no ces yeej tsis tau noj ib sim neej na. Tshav ntuj kawg na, ces cov nyuag loj ces kuj loj no lawm, cov loj ces kuj loj no na, cov me ces tseem me kawg no na, tiam sis twb tsis muaj nplej, tsis muaj nplej na, nroj thiab nplej siv xyaw dhev na. Cov twb yog muab tshuaj tua, tshuaj tsis tua ces yeej nroj thiab nplej siv xyaw ib yam nkaus na. Ces txoj kev no fab kawg nkaus. Nej ntsia ib yam no nra na. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa no, kuv yog Hmoob Ntsuab xwb na. Kuv yog Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg xwb. Kuv hais lus Hmoob Dawb daig nroj daig nrheev zoo nkaus ib yam yus nkag khaub khuab khuab tes khuab taw na ces kuv yuav hais lus Hmoob Ntsuab ib nrab siv xyaw dhev na, es nej ho zam txim. Mus ntej. Hnub no ces ib kuj yuav mus ib ntsis nrag pog thiab yawg nkawd no. Kuv kuj los txog tsev ncua tag kis no xwb na. Nag hmo ces kuv kuj tau hais tias kuv los kuv thaij toj roob hauv pes no ces tab sis mas tsis tau muab sij hawm. Ib yuav mus nram pog thiab yawg, nkawd tsis kam nyob pem tsev na yom, ces nkawd yuav mus nyob nram teb. Tsis yog pog thiab yawg txheeb txheeb tiam sis mas yog kwv tij na. Pog thiab yawg kwv tij ces ib yuav mus nram lawv tsev teb no ces kuv yuav tau me ntsis nqaij, ib nyuag kis nqaij coj mus pub rau nkawd ua mov no mas. Nkawd kuj laus lawm thiab, nkawd kuj nco yus kawg no na, ces kuj ntees ntees kuv thiab ces kuv kuj mus saib nkawd ib pliag. Mus saib nkawd ib nyuag pliag ces ib mam tsuas los tsev tej. Nkawd kuj nyob rau nram teb ntawd ces kuj tsis muaj zaub noj, ces kuj tsis muaj qaib npua thiab lam mus nyob rau kom ua tau noj tau haus xwb no ces kuj laus laus los tsis kam nyob tsev na, kom nyob tsev zov me tub me nyuam los yeej tsis kam nyob na yom. Ces yuav mus nyob nram teb no ces cov no yog ib co nplej na, cov nplej kuj zoo na, cov no nplej cog, tsis yog nplej tseb, teb chaws no ces kuj tseb nplej thiab tiam sis mas cov nkawd cog no tsob no yog kab tsib, kab tsib nplej. Peb cov Hmoob Leeg ces los yog Hmoob Ntsuab ces peb tias quav ntsuas na, quav ntsuas. Cov no yog txiv laum fuab xeeb no, leej twg paub los ho qhia seb cov hu cas no. Qos ntoo na, txiv laum fuab xeeb siv xyaw na, los txiv luj xoob no na. Sab tid, sab tid na yom, tid ces ib co Hmoob tseem dob nroj nplej coob kawg nkaus. Ib co Hmoob tseem dob nroj nplej coob kawg nkaus ces hnub no kuj tshav ntuj kawg pom tsis zoo na. Tam sim ntsis txoj kev no fab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg nyob rau toj siab thiab teb chaws npaj nauj, teb chaws tsis vam meej no ces tej kev mus liaj teb ces no ces twb zoo kawg os. Fab kawg li tsheb mus tus ces kuj mus tus los yog tsheb mus taus ces lam mus lawm xwb yom. Ces hnub no ces ib kuj yuav mus nram pog thiab yawg nkawd no yom, mus nram nkawd ces kuv ib leeg xwb ces kuj kev pob pob zeb thiab. Kuv kuj kom kuv tus kwv tij nram no ib mus, ces nej ho nrog ib mus saib saib peb pog thiab yawg nkawd tsuas nyob li cas noj li cas thiab vaj tse zoo li cas na. Ces kuv yog niag Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg, ces kuv hais tsis meej vim kuv hais li no los mas ib txhia yuav tsis paub Hmoob Leeg tej lus na yom, yuav noog tsis tau. Ces kuv lam hais ua dlob ua pes dlig, mej ua sab ntev noog na ib tsoom phooj ywg na. Kev nce toj kawg na, tej kev ua qhov kwj tag nrho na. Lub tsev teb no na, tsev teb no ces yog cov txiv ntxawm lub, lawv kuj tuaj yug qaib yug npua. Yog, mus nrad tso, ib mus nrad ib mam mus koj nrad. Tsev teb na, tsev teb. Tsev teb khoom vaj khub vwg xwb. Yawg, yawg ne, yawg mus twg lawm? No leej twg nthe nthe hov ne? Pug los? Pug ne? Pug mog. Me nyuam tsaug zus. Ib tug pw no, kuv tsis pum tus no. Lub maiv tsuav qos, tsuav qos na. Lauj kaub cub cawv, tais dlai tais ntim, hauv qhov npua, tseem hauv qhov tso pub npua. Qhov chaw nram dej na, nram teb xwb na. Teb chaws ces npab no kawg, nyob nram teb ces kuj no yom. Tsev nqeeb na, lub tsev no tsev nqeeb na, tsoom kwv tij. Tsev nqeeb na, tsev nqeeb tiag tiag na, yog Hmoob laus thaum ub tiag tiag li. Tsov tsawb. Ib xauj txiv ntxawm na yom, nws tsis nyob tsev, nws ev tawm los tim ub, puag tim ub no, tim ub. Tau los yij, mus tsis lawm? Ib mus tom hav no tsis lug tsev, tsis lug pem tsev tshav. Yawm yij na, yawm yij tuaj tsham na, txiv ntxawm ntawd vauv na, nws nyob lub zos sab tod tuaj. Ces vauv yom, vauv tsi, vauv xya, vauv xya no na. Teb chaws no txawv kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Lub teb chaws peb nyob no ua tsis tau noj na yom, tau kuv ib txhis tias kuv nyob hauv nroog na yom, tsis tau noj nej ntsia na. Raws li kuv pom thiab kuv paub mas ob peb xyoos yav nram ntej ces tej teb no na, tej teb no, tag nrho tej teb no rau pem tej roob na, pem tej hav zoov hav tsuag los tag nrho no na, tag nrho no rau tim roob na, tim roob tim daim teb ua dawb dawb na, tim roob na, tag nrho cov no ces yog teb pob kws na, ntau tiag tiag na, ntau tiag tiag ces txoj kev no, txoj kev no ces yog niag Nplog na yom, Thaib na, Thaib khawb yuav pob kws na, tiam sis mas tam sim no ces Hmoob tsis pob kws na, ces Thaib ntawd kuj tuag loj tshaj na, tuag loj tshaj plaws na. Ces nws kuj tsis ua lawm, nws tsis ua lawm ces nws kuj kawg mus ua khib nyiab ua qhe ua zog ua yoom ua yais coj theem nqe txoj kev no yom. Tam sim txoj kev ces tsis muaj nqes na, tsis muaj nqes lawm ho cov teb no los kuj tso tag na, tso tag ib puas percent na. Cov tej tauv uas pob kws ntawd ces ua pub qaib pub npua yom, pub qaib pub npua xwb na, ho ua muag ces tsis muaj leej twg yuav tsis muaj neeg ua na. Ces peb lub zej lub zog ces tsam no ces kawg, ces cov tub hluas ces tsis nyob tsev na, mus ua zog tag tib si na. Tus kwv tij los qhov los nas thiab xwb na, peb ib hnub los na. Pom ob tug nra na, yawm ntseg na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thov zam txim thiab. Nej txhua leej txhua tus ho zam txim rau kuv thiab yom, kuv ho hais kuag lug Hmoob Dawb, kuag lug Hmoob Ntsuab, kuag lug Hmoob Leeg los nej yeej paub na yom. Ces kuv yuav tsum hais li no rau kom nej nkag siab thiab tiam sis nej tsis txhob cem kuv na. Kuv kuj nyiam hais Hmoob Dawb kawg nkaus thiab hais li no rau kom nej nkag siab xwb ho qhov tseeb ces kuv yog Hmoob Leeg, kuv yog Hmoob Leeg ces kuv yuav mus tham kuv tus yawg nrog ces kuv hais lus Hmoob Leeg xwb na. Vim lawv tej laus hais Hmoob Dawb lawv kuj tsis paub na, lawv kuj tsis paub lawm ces hais Hmoob Leeg rau kom lawv li paub hais tias yog li cas rau li cas no. Ua nkawd tsev teb nrad na, lub nrad na, lub tsev teb nrad na, rau vov ntaub ntsuab ntsuab nrad na. Kom nkawd nyob pem tsev nkawd tsis kam na, ces nkawd kuj tuaj nyob nram teb. Kuv los ib zaug kuv yeej tuaj saib nkawd ib zaug, tiam sis yav tag los ces kuv tsis ua YouTube na, ces kuv tsis thaij, yim zaug kuv mus thaij. Yog ua cas maum neeg txawm siv pob kws tseem ntsuab ntsuab los txawm siv tuaj xyuas hauj lwm ua ntej na. Pob kws ntsuab ntsuab maum neeg tuaj xyuas hauj lwm na. Yuav pab lawv na, tsis lawv ces ntshai yuav tag ntau na. Kwv tij, lawv, txaus zeb. Ua khiav. Ui, maum neeg twb tuaj pab ntaiv ntej na. Peb, kuv hais li os, peb yog cov Hmoob Ntsuab noj neeg lawm na, koj txhob noj pob kws tsam ntse ces peb ib muab koj xyuas ho yawg. Neeg ntawd yog Thaib li, ob yim Thaib tuaj nyob nrag no ces yog Thaib li sub. Ces koj noj pob kws ces ib muab koj xyuas, peb yog cov Hmoob noj neeg na, ces koj tsis txhob mus thab cov pob kws ko. Khiav, khiav. Pob tsuas na, lub pob tsuas tid na zoo nkauj kawg nkaus na, rov nrad ces zoo nkauj kawg nkaus, tiam sis mas yuav tsis muaj sij hawm mus txog nrad yom. Ces lwm zaus na, lwm zaus kuv tuaj kuv mam mus thaij nrad na. Yog pab liab los no ces kuv mam thaij liab rau nej saib na, pab liab uas txais ntoo kob tshaj na. Yav tag los mas no muaj liab tiam sis mas tau ib ob xyoos no kuv yeej tsis tuaj lawm ces kuv yuav xyov kuv tsis paub tias puas muaj lawm na. Yog muaj lwm zaus kuv mam thaij liab rau peb saib. Tuaj txog lawm yom, tuaj txog lawm ces nkawd nyob tod ne, nkawd nyob tod ces nkawd haus tus dej no xwb, tus dej kwj ha no ne, qab tshaj no yom, qab tshaj uas nyob hauv nroog haus, peb nyob hauv nroog peb haus. Nkawd txoj kev mus no, ib tsoom phooj ywg nej ho siab ntev saib seb. Xyov tus no yuav tag fais fab tag diam thiab cas nws tsis noog lug li na. Mus na. Yog nyob tod ces xauj seb, tsev khaub khaub hlab, kom nyob pem tsev tsis kam nyob, tuaj tsev khaub khaub hlab vov ntaub, txom nyem kawg. Ua, kuv nyob tsev a. Ib ua ke lug. Puas tsav ne? Kuv tuaj mus saib laj saib txhua qhov. Tuaj txug yawm lub tsev. Tuaj txug zoo mas. Tuaj txug yawm lub tsev. Lub hnab tag lauj. Tsaus ntuj. Hov tseem zoo li tus yawm twg lauj. Kub kawg. Tuaj tus zoo hov na. Tsev khaub hlab kawg. Tsis zoo saib li mas. Mus ntev ntev, yuav ib qhov zaub rau koj mog. Thov dlej, tuaj pub koj ua mov no. Ib tuaj xauj koj ib ntsis no. Tuaj tus zoo hov li, tsis zoo saib li. Zoo os. Koj tsis zoo lawm peb zoo os. Lub raj los? Txhua, txhua, txhua. Tog twg, tau ua loj los loj ne. Los mas, tshuav pem no mas, tshuav no mas. Ua raj Hmoob xwb, yog ua raj Suav. Ua raj Hmoob a. Dlaab tsi leej ntxhais Moob ne, dlaab tsi leej ntxhais Moob no. Kuv yawg tus lub chaw nyob txom nyem kawg ib tsoom kwv tij Hmoob. Kuv nyob pem tsev tsis kav tuaj nyob nrog teb. Tej thaum plaub hnub tej kuv moog. Ub, khoob vaj khoob vwg. Kuv mus nyob pem tsev tsis kav na, ces tuaj nyob nram teb xwb. Nyob no xwb, los kauv tais diav no, zoo li no xwb dub tiag tiag. Ces kuv tuaj txog khoob xwb. Khoob lug na, khoob lug nrov na. Vaj tsev zoo no xwb. Ua lub teeb puas cig? Teeb puas cig? Tsis tso ces lub tshau thiab. Lub tshau, tshau nplej, tshau nplej na. Lub tawb cuab tsuag, cuab nag, tsau cuab mov na. Lub no tawb cuab noog, tawb rau noog. Ib tsis pum, los ib pum ib tsis paub, tus pem kev tej ka. Phoom a, nyob se dlawb tso. Yog. Pum tus ntxhais yas, tus nyuam neej. Li tsis yog. Ib phoom peb kev kws peb tsob ntoo qaub. Tsob ntoo qaub peb kws yuav moog pem ib. Kws thaum yawm hlau muab los tus nag os. Yog, ib phoom pem. Nkawd kuj tuaj nyob nram teb no kho siab kawg nkaus. Tsev nqeeb xwb, tsev nqeeb, nws peb teb chaws tsis muaj nqeeb na, tsis muaj nqeeb ces muab ntaub vov no yom, muab ntaub coj vuv na ib tsoom phooj ywg. Teb chaws tsis muaj nqeeb lawm ces muab ntaub coj ntxwv ntxwv no xwb. Kuv yuav me quav zaub tau kuv tsis thaij, thaij kuv txaj muag. Qhov no kuv pub ces kuv thaij kuv txaj muag. Pom yawg kuv txom nyem ces kuv lam pub xwb. Ho kuv twb pab tsis tau kuv tus kheej na yom. Kuv tseem yog tus txom nyem tshaj uas yav tag los na. Tsev khoob vaj khoob vwg no xwb na. Tsev khoob vaj khoob vwg zoo no xwb. Tiam sis mas nkawd kuj muaj peev xwm kawg na, cog tau txiv ntau tshaj na, txiv qaub, txiv nkhaus taw, txiv duaj, thiab xyoob iab na. Peb saib xyoob iab. Peb mus saib xyoob iab na. Xyoob iab no, cov no xyoob iab na, xyoob ab no ne, peb tias xyoob ab no ne. Tab sis no tsis muaj ntsuag xyoob ab lawm. Rov mus rau tod na, rov nrog yawg tham ntsis. Koj tias pug tsav mus twg no? Pug mus twg no? Pug mus twg os? Puag Npoo Phoob Laj. Npoo Laj. Npoo Phoob Laj nrog koj ntxhais xwb, tej qab laj. Es lam noog, tuaj ces lam noog. Mus ntev ntev yuav noog, mus ntev ces yuav noog no. Qhov cub rau tawg no. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm yawm tsav? Kuv tseem xyaa xyoo nag hais no mej sim xav. 52. Ntawm xyoo 52, 52 mas ntev, 52 mas muaj 68 xyoo lawm tseem khov kho. Cov kwv tuag tag na. Ces 68 xyoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, yawg muaj ntsis qaug cawv no yom, es kuj tsis zoo tham pem ntau. Neeg laus lawm thiab ces yus hais lag lag ntseg ces tsis tshee hnov ces ib mus na, yog mus no tod lawm. Lub tsev nyob ntawd ntawm xyov ntoo ntawd, tsawb thiab xyoob thiab txiv txhua qhov. Ces hais txog nkawd neej ces kuj txom nyem na, tsis yog tsis muaj tub nyab, tub nyab khov kho ne, tiam sis nkawd tsis kam nyob hauv tsev ces nkawd tuaj zov qaib li no no. Tej zaum nkawd kuj txhawj xeeb txog tej me tub me nyuam tsis tau noj tau haus ces nkawd kuj tuaj zov qaib li no. Ces kav liam tej laus. Ces tsam no ces ib yog mus no tod na, ces ib yog mus tsev lawm vim yuav tsaus ntuj na. Tsaus ntuj lawm ces mus tsev lawm. No yog cov xyoob na, cov xyoob tej zaum yuav ua tshav nyuj li. Ib cov xyoob txiav pem roob los na, pem roob na, ces nkawd ua tshav nyuj no. Ces los ntsib nej li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Muaj sij hawm no kuv ho thaij lwm qhov na. Los ntsib nej li no xwb, coj nej saib ib vuag no na. Ib vuag tej toj roob pem no ntxhab kawg nkaus tsis tiaj tus li lwm teb chaws los lwm thaj chaw lwm lub xeev. Zoo li no xwb na. Qos ntoo tej ntxhua txoog li. Lub teb chaws no ces hais ncaj na, ua tau qos ntoo twb laj muag, ua tau pob kws laj muag, ua nplej los tsis zoo na. Ces tam sim ces kuj kawg txuj kawg ci ces Hmoob kuj khiav mus ua zog ua qhev tag lawm. Ces tsis muaj neeg teb na, teb ces tso fab tag zoo li nej pom no. Tim tej ntawd na puav leej yog Hmoob ua liaj ua teb. Cov pob tsuas no ua tsis tau xwb na, ho txhua txhua qhov ua tau ces ua liaj teb tag nrho. Ces los ntsib nej li no xwb na, es sib ntsib dua na, vam thiab cia siab nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.